Dikata gondok sama gondok banget. Kita mau udah mandi ya dari sore. Udah rapi banget sampai rambut ini gue keramasin biar wangi. Alis gue ukir sampai setinggi gunung. Bibir sampai gue ping-pingin. Pakai daster dah. Terus pakai yang wangi-wangian tuh disemprot sampai ketek-ketek biar enak ntar diendus sama laki malam Jumatan. Genengan udah seksi, udah rapi, udah cakep banget, udah botoh banget ya. Ngeliat laki malah pergi mancing. Ajak ijik bojoran. Orang mah bang malam Jumat nih bini yang dipancing, jangan ikan lagi baik yang dipancing. Giliran bini yang diantok. Antok nih bini malam Jumatan. Seruduk sekalian, kekepin tuh bini malam Jumatan. Malah ikan lagi, ngeliatin pelampung lagi tuh, nungguin pelampung goyang. Kagak ada bosennya bisa pegang joran ya. Aneh banget gue sama orang laki.